Ntsuag tawv ncauj heev os, koj tsis mloog kuv hais kiag lawm, hnub mas tsis txhob tuaj sau kuv tej qub khaub ncaws mus hnav thiab, tsis txhob tuaj quaj lub le thov nyiaj, kuv tsis muaj nyiaj pab kiag. Tus ne cas tau muaj ob xyoos no niag maum nyuj ntawd cas nqus li tsis zoo me nyuam li lawm tiag. Ub txiv, xyov niag nyuj ntawd yuav ua poj tshob. Ub tub, cas wb tsob mib no tsis tub sab nyiag cas, koj txiv tuaj tseem tshuav muaj ob peb lub na. Ub txiv, nyob tej no ces yus tsis tuaj ces tub sab dua kev mus los yus tsis de xwb. Tus tub sab no luag cog twb tsis tau noj txawm tsis muaj de tag lawm. Ub tub, pas dej no los tau ib ntus no puv kawg na, khoom no koj yuav tau, tab laj tej yuav tau yuav ntses coj los tso thiab thiaj tau noj tub. Yog txiv, hnub ib kuv pais tim tab laj tid kuv pom lawv muaj ib co nyuam ntses coob kawg, kuv mam pais yuav ib co ntses los tso no, hnub thiaj li ntses noj. Yog me nyuam, yuav tau ntawd na. Txiv, kuv twb xav tias kuv yuav nrog niam neb tham. No tsis mas tub. Lawv pais kawm kawm ntawv Kaus Lim, kuv xav nrog lawv mus kawm ntawv Kaus Lim, yog mus zog tim Kaus Lim lawv mus lawv tau nyiaj zoo kawg txiv. Yog hais tias niam neb kam no kuv mus nrog lawv kawm, seb mus ua zog ib ntus seb yus lub neej ho puas txawv txav zog qhov no. Ub tub, tej kawm ntawv yuav mus ua hauj lwm tim Kaus Lim ntawd tsis tag mus tub. Tej hauj lwm tid yog hauj lwm ruam xwb li mus xwb na. Koj yuav mus tid ces koj tuaj tu kuv tej pas ntses no, saib kuv tej nyuj no xwb na. Ib xyoos no koj hais rau tus pawg nyuj na, tsib rau tus pawg nyuj ces koj twb noj tsis tag na, tsis tas ntawd na. Koj mus lawm ces tsis muaj tus pab kuv thiab. Koj yuav tau nyob hauv vaj hauv tsev thiab zov tsev lauj, kuv tau tawm mus ua hauj lwm thiab. Tsis mus no tub na, mus los kuv koj tias yeej tsis tau nyiaj npaum cas. Hais no koj paub na. Koj mas koj hais li, tab sis kuv cov phooj ywg lawv pais pais lawv los lawv muaj nyiaj tas. Koj twb khwv tau npaum no xyoo, peb lub neej tseem txom nyem no. Kuv xav mas kuv mus kawm es kuv mus seb peb lub neej tom ntej ho puas hloov pauv no. Yog yuav kom hloov pauv ces kuv koj xwb mas rau rau siab tu cov nyuj ntawm no. Koj saib tam sim no luag tej lawv tu nyuj sib nraus nyuj txawj txawj, luag ib tug no koj hais txog ob peb puas lab na. Koj rau rau siab los tu cov nyuj no ces yeej muaj 10 tus tsis txawj los muaj ib tug txawj. Ces koj rau rau siab tu ces ib hnub twg yeej yuav tsum muaj nyiaj xwb los mas. Thiab muaj cov nyuj muag tsuag tag no ces kuv twb xav tau tias kuv yuav ib lub tsheb rau koj. Yog koj muab muag tag ces tau tsheb xwb ne, twb tsis tau nyuj ne. Ces ua li ho tsis tau cov noob nyuj thiab ne yom. Ces tsis tag mus tub, Kaus Lim ntawd na, mus tid ua qhev xwb na. Dhau ntawd lawm no kuv mus hauj lwm ntau ntau ces tsis muaj twg nyob zov tsev, yuav no zov koj niam lawv thiab. Tsis mus hais no xwb na. Koj tsij tu tu koj cov nyuj xwb. Ua li ntawd mas siab xav yeej xav mus, tiam sis koj ua txiv koj tsis pom zoo mus los ua li koj txiv hais, pom lawv mus mus lawv kuj tau nyiaj zoo kawg, tiam sis koj ua txiv koj tsis pom zoo ces ua li koj txiv hais. Tsis mus tub, tej chav nyuj no ntau mas no tej teb ces ntau ntau koj twb tsis nrog kuv ua ne. Koj yuav cas mus cas thiab, mus los yeej tsuas zoo ntawd xwb, nrog kuv nyob, kuv muaj lwm ntau koj tau nyob hauv vaj hauv tsev saib xyuas koj niam lawv thiab tej thaum ua koj niam luag li. Li ntawd xwb. Rau qhov ntawd lawm lawv twb pab kaj tsis pub nws mus Kaus Lim lawm koj tsis paub, koj mus saib fev seb. Ntawd mas tus koj pheej mus Kaus Lim dab tsi na? Wb tej tshav nyuj na nyob ze kev ze kev na, luag tej li nyob deb deb na. Koj tuaj nres kiag ntawm kev xwb, xauj kiag nram qab ke xwb na. Wb tej tshav nyuj no pawg lug no na, zoo zoo na. Tej pas ntses los tseem muaj thiab, nyuj haus dej mas nqis yam haus kiag xwb na. Luag nco ntshaw no koj pheej mus tej Kaus Lim dab tsi? Rau siab tu tej nyuj no xwb ces wb twb noj tsis tas lawm. Ua li koj ua txiv hais cas txawj qhuab ntuas. Tsis tiav lawm mas qhov tseeb ne yog. Yuav li koj hais. Niag dib no los kim kim tshaj plaws li. Xyoo no ntshe peb yuav tau mus ua ib qho me nyuam teb cog dib. Thiaj tau dib no los cas nqhis dib kaus rau nab tas. Kuv ib leeg noj xwb ces. Dab laug koj puas noj na, koj tsis noj ces kuv phua lub me no xwb lauj. Niam, kuv tsis noj, koj noj koj xav. No ces kuv phua lub me me no kaus noj xwb. Mas nqhis dib kaus sav kub kub no mas, kaus dib no mas thiaj laj siab. Ob, peb puas muaj nab tas na? Nab tas tag os. Niam, nag hmo kuv xyuas twb tsis muaj, ntshe tas as. Ub, thiab kuv yuav ib hnab no xwb tsis tag thiab. Xyuas puas muaj, xyuas kawg ntawd tau puas muaj los kuv, yog tsis muaj ces kuv muab nyiaj koj mus yuav ib qho los kuv noj. Kaus saib dib. Pem yuav tau pem koj, tau noj tas. Niam, tas twb tsis muaj. Ub, tsis muaj ces pais hauv txaj hauv pais nqa kuv qho nyiaj hauv mus yuav ib hnab tas los thiaj tau noj thiab kuv kaus dib no. Pais tso na, nroo nroo. Nyob tub hauv koj na. Tsuag tsuag los, kuv tau rawv koj cov nab tas los kuv mam noj dib. Dib Hmoob no mas qab zib tshaj, tab sis mas yog tau kiag qhov nab tas rau rau mas haj yam qab laj siab. No yus laus mas yus noj tej no mas laj siab. Ib yus tseem hluas mas ntuj pem teb mas lwm lwg twb tsis noj. Koj pais tsi los nkauj? Kuv pais yuav suab thab los xwb. Los, es nej lub tsev nyob qhov twg? Peb nyob ze tom tshav pob tom xwb. Koj twb nyob tshav pob, nyob tsev twg ne los? Peb nyob kiag ze ntawm ntug tshav pob ntawd xwb os, tab sis tsev ntau ntau xyov koj puas paub as? Tsev ntau ntawd yog lub twg? Koj puas nyob ze ntawm lab lawm? Lab twg na? Lab rog rog, lab Vam Khwb. Ntawm peb ntawd tsuas muaj kuv txiv thiaj hu Vam Khwb xwb, ntshe koj puas yog hais kuv txiv xwb? Es koj tseem yog Vam Khwb tus ntxhais tiag? Koj puas yog tus hu Das Lais thaum ub koj me aiv peb koj caum caum ntau? Xyov a, kuv tsis paub a. Es koj yog leej twg no? Es koj puas nco qab thaum peb me peb tseem kawm ntawv, muaj cov nyuam tub no ntaus nej, nej muaj ib tug hu tias Mos Hlub Mos Hlub na, tus hu tias Mos Hlub na. Es tus ntawd nws yog koj? Hais tsis muaj. Thaum peb kawm ntawv koj me me yuag yuag cuag tus dab pob txha zoo tus Mos Hlub. Cas nim no koj loj tuaj koj cav muaj nqaij koj cav zoo nraug thiab yom, cav muaj cag tsis tiaj ntsis thaum ub mog. Txhob li koj mas, thaum ntawd yog thaum me, koj hais thaum me koj hais tib tug muaj ntswg plaub ntxhov npoog tuaj kawm ntawv thiab ne los. Nim no koj loj tuaj koj kuj ntxim hlub kawg thiab yom. Ua li koj hais thaum ntawd me nyuam yaus ne, tsam no twb loj ces hais tsis txawv mus, thaum ntawd me nyuam yaus ne. Yom, thaum ntawd yog nyuam yaus thab thab nej, nej ntxub ntxub tab sis mas tam sim no tham puas tau ne? Xyov, xyov tham puas tau. Tau kiag mas yom. Yom. Tau ces tau xwb. Tau kiag mas yog li. Loj tas na. Loj no, kuv lub no thaum wb ob no pais tas. Ua yuv, ua cas tseem mus nce nram dab ne? Ua ntawd cas tsis muaj neeg pom. Pob tsuas. Nyob hauv no, nyob saum no ces tus tej pom txog. Sov rau. No koj haus no thiaj tsis sab sab. Kuv no. Haus tsuag tsuag wb mus tsam muaj tus no pom koj. Ua cas txiv txuj txev ntuj. Pom no ha. Haus no, thoob no txaj muag. Koj haus xwb, kuv twb noj kuv luaj kuv mam haus. Nyias haus nyias luaj, nyias haus nyias luaj thiaj tsis txaj muag. Maj mam yaim lawm cov no na, txhob haus hawv thiaj tsam tag, maj mam yaim. Sab dhau. Poj ruam no lam ruam tab sis mas ntshav kawg kiag li, ib mus xib li. No ob, no peb rau kuv mas no wb mam pais no ib, ib, no peb rau, kuv mam coj koj pais puag tom kuv tsev puag tom no los ib. Kuv hais koj, lub puag saud tseem nkhaus nkhaus li no ces paus no. Thaum twg lub puag saud ua lub kheej kheej no ces kuv mam au koj no pais tod ib, no ces wb khwv tsis suav no ces tau noj tsis tas no. Peb mas. Koj sab khau no twg a? Kuv tom, kuv tas kuv tau koj. Ruam lawm, ruam lawm, cov muab khau hle thiab tej. Hu li mas. Cov tom ruam no. Tus pog laus no tsis hais lus li ne, tsis no muab ntaus chim dhau npaum, tsis chim heev. Koj niam, zoo nkaus koj chim na, cas koj ntsia taws koj tsis hais kuv mas ntshai na. Los. Kuv mas ntshai kuv, koj twb sab koj tsis nyob koj. Luag tus txiv yuav hais luag tuaj ntshai as. Coj kuv mas ntshai. Koj niam, cas koj tsis luag na? Ces koj tseem chim qhov no hmo kuv cem koj, kuv txom ob nyuag taw koj los? Los, txhob chim. Tsis chim. Tsis chim tiag. Cas tsis luag lauj? Los koj niam, cas koj tsis luag li? Txhob ntshai taws tiag, kuv hais koj mas. Los tig luag kiag ib thib mas kom luag muaj zog ntshai taws thiab lauj. Luag ib zaug kiag xwb na, luag ib thib kiag mas. Twb tsis chim li. Txhob chim mas no mas koj, kuv twb npau taws, luag kiag ib thib. Nim chim na. Nyob twj, twb tsis muaj tsis zoo luag luag tsi. Es koj tsis chim kuv tiag tiag ntag. Los chim los. Twb tias tsis chim na. Tsis chim ces ho tsis luag ib zaug. Luag kiag ib thib luag zoo siab, luag thiaj paub tias yus tsis chim, es tag kis luag tej mus ua qab num los thiaj muaj siab mus thiab. Mas cov nej koj chim kuv ntev, kuv twb tsis chim koj ntev, koj los sav los. Los luag kiag ib thib mas, luag ib thib kom luag zoo siab mas lauj. Li ntawd, luag koj ces kuv twb kaj siab lug li mos. Koj mas so, kuv mam ua. So, pais koj mus nyob tom no. Koj nrog kuv ua mas kuv mam li ua koj ntshai mas koj chim chim kuv, kuv tsis muaj zog ua li lauj. Luag ntxhi koj mas kuv txom kuv ua li ntuj. Tej hauj lwm no yus tuaj mas yuav tsum hais luag nrog yus ua thiab, thiaj yog niam txiv sib hlub. Mas yam koj tsis kuv mas kuv ua nrawm ha, kuv ua tib pliag tag lawm. Saib me ne, kiag tag na yom. Yog koj luag kuv pas tag mas kuv twb tsis cia koj ua ntev mus ntawd mus, mas koj twb loj no. Koj mas nquag tshaj li. Ne koj niam tej no ces kuv Tej no kuv pov no xwb na koj niam na. Tej no kuv tseem ua no na. Ne, saib ha, kuv mas ua nrawm li na. Tsuav txhob siv siv zog maj mam thiab, ib pliag koj sav duav kuv tsis lav koj thiab. Maj mam ua thiab. Mas zuaj mus. Sav duav, koj hais zoo ces kuv muaj zog mus, kuv ces twb nyiam lawv zoo thiab lauj. Hais zoo ces kuv tsis muaj zog thiab mos. Qhov laus no mas, thaum no tuaj mas nws ua tus niag ntxim hlub tshaj thiab. No twb ua twb tas ne, koj hais lus zoo kiag ces kuv siab kaj lug ces kuv ua ces kuv muaj siab mas koj niam. Twb tas, txhob chim. Luag thib mas, luag thib mas. Mas luag mas. Ntawd voj, tsis muaj zog li nej tsis luag. Twb tas ne. Niam hlob Lis Yau, es kuv me tias tag kis koj puas khoom mus pauv peb zaug ua liaj no? Es tag kis nej cog liaj puas yog? Tag kis peb cog liaj. Me paj, hais rau koj me tias hlob tsis kam no, koj hlob hluas hluas li hlob khib khib no na. Mas ntawd koj me, hlob tsis kam no na. Es li ntawd thiab, es kuv me peb xwb twb tsis muaj hluas nraug ne hlob. Ua me ntxhais, koj tsis paub xwb, koj tseem me xwb koj tsis paub, hluas nraug coob coob os, hlob khib khib no, mas koj me tias hlob tsis kam lawm na. Li ntawd xwb na. Es hlob, koj tsis pub niam hlob Lis nrog peb mus cog lwm hnub, neb ua neb cov si tsis muaj neeg tuaj nrog neb ua ne, peb tsis kam tuaj pauj ne. Yog mas koj txiv, yog li me ntxhais Paj hais os, yuav tau mus pauv lawv zog thiab, ob peb hnub wb cog wb cov los lawv thiaj li tuaj pab wb cog wb cov thiab os. Au yus, kav liam koj niam, tij liaj ntawd tsis txaus kuv ua, kuv ntaus laj kas fij fwj xwb ua twb tag los koj nyob pem ntsis ntsis kuv ua twb tau na. Me ntxhais Paj, koj mus hais ntawd rau koj me na, tias hlob tsis kam no na. Tau xwb os. Ua li ntawd mas hlob, es koj khib khib ces kav liam, kuv mam mus hais ntawd rau kuv me os. Hais ntawd koj me na, hlob tsis kam no na. Ces mus koj tuaj me ntxhais. Mus mam tuaj. Koj niam koj tsis mus pov tseg na, qhia koj na. Yog yog yog, cas koj yuav txawv luaj li lauj? Mus ua teb xwb los tseem hais li ntawd rau tej me nyuam ntawd thiab. Yuav txawv li cas na, tsis txawv li koj niam ho, no kuv coj no ces yog lawm ho. Ho yog yog yog, koj hais tsis ntawd rau tej me nyuam yaus ntawd, pliag lawv mus qhia Ntxawm Kos lawv txaj muag thiab lauj. Txaj muag txaj muag cas na, koj paub tias lub siab no khib khib na, tsis kam ces kuj tsis kam xwb los khib khib na, koj paub li ntawd. Tias luag khib khib no cas. Nej puas nyob? Neb tuaj los? Tuaj kawg, nej puas caiv os? Tsis caiv os. Neb tuaj muab tsi? Kuv tuaj kaw suab. Kaw ces kaw xwb mas tau kawg. Seb poj niam neb yuav ua dab tsi los yog tias kaw nkauj kaw dab tsi ces qhaub hauv av no ces qhia ces kuv li no. Kuv mus kiag na. Puas tau luag na? Tau kawg mas twb tau fais. Zaum mas, muab tog no koj ne. Poj niam ne, ua nkauj los ua tsi na? Yog poj niam no tias ua paj ntaub tsis laib nyiaj los kom tuaj kaw ub kaw no thiab puas laib nyiaj no tsis paub thiab. Lam kaw rau seb nws ua tsi. Kaw ces kaw xwb las, ua dab tsi los ua tau nyiaj ces ua xwb no. Niam npawg, koj muab lub mais koj txo kom ib nyuag qis zog thiaj koj thiaj ncav cuag. Puas tas muaj ib yawg siab siab cuag niag mos hlub tuaj kaw, yawg muab rub kawg nkaus saum koj. Ntawd mas. Txo cas ne? Es koj tau os, kuv twb npaj laib os. Laib los? Koj ua koj txhob nti qaub ncaug hauv koj, koj nti rau no tas koj mam mus laib, tsam pliag lwm tus tuaj ces tsw tsw qaub ncaug tsw tsw quav hniav. Twb yog kuv txhawb qab kuv nti me xwb. Tso lub mais kom ze tej no ntag. Niam npawg, koj ua muab lub mais tso deb zog, koj txhob tso ze ze yeej hnov os. Os los? Deb deb no tau, tso ib dos tau. Ua cas koj hais lus kuv tsis tshua hnov zoo li, kuv hais lus koj hnov thiab los? Hnov kawg mas. Koj nyob hauv hoob ko ces koj hais lus lub mais twb tawm rau no ne. Es tso ub tso no ntshe tsis zoo as. Es tso ib zaug ze no sim tso mas thiaj maj cai. Koj txhob muab kuv lub mais ris siv sab rub li, koj tsam txoj hlua tu, muab tso ib nyuag los tom ntej no. Ces koj los kho rau kuv. Tso kiag los tom ntej, koj txhob muab tes coj mus rub li ko ces tau mas. Cas ntoo nkeeg los tsis los kho kuv, tau rau cas paub ua luaj no, ua qhov yus nyiam, yus twb them nyiaj rau nws. Tau os, npaj kaw tau os, kuv phob mus. Niam npawg, koj yog npaj tau ces koj muab koj lub dus ntis xa nkag hauv kuv lub qhov no kuv thiaj li tso tau rau koj kaw. Es kuv twb tsis muaj dus ntis es. Ua li ntawd mas xeem ua suab tshiab los? Tej zaum paub es tau ua suab thiab los? Yog tsis tau muaj ces yeej laib ua suab tshiab thiab mam kaw. Ua ntawd mas yog ntawd ces koj yog tus txawj koj pab ua, koj pab qhia ua hais nyuam qhuav xyaum ces tsis tau txawj li os, pab qhia koj ua rau kuv mas ntawd na. Tau kawg los mas, mam ua mas yog phooj ywg xwb. Yog ntawd ces koj seev koj lub suab tso rau no kuv nyem koj es kuv mam ntaus dus ntis rau. Ua ntawd mas. Ua cas tsog los npab no na. Koj xav qhov no. Puag thaum ub ces muaj ib txiv tub pais laij hav zoov ces tus txiv mas nws muaj ib ntsis haus yeeb tsawv tsawv tus txiv na. Ho tus tub no mas nws tseem hluas hluas xwb ces nws kuj tsis haus yeeb thiab yom, ib yam nws tseem yog neeg hluas na. Ces nkawd mus laij hav zoov ces nkawd txawm tau mus pom ib tug phim nyuj vais lauj. Ces tus phim nyuj vais no kuv tsis tshua nco qab zoo lawm, xyov yog tus niam tus txiv. Niam npawg Vam Khwb, koj ua tos me tso, koj hais dab neeg los yog koj tso suab nkauj ne? Kuv hais dab neeg xwb. Hais dab neeg xwb? Hais dab neeg os. Hais dab neeg xwb cas kom ntaus dus ntis na? Yuav paub koj na, koj twb kom ntaus ne, kuv mas kuv tias tsis ntaus, kuv hnov dab neeg mas lawv tsis ntaus xwb na, tab sis koj ho kom ntaus kuv tsis paub thiab lauj. Es tsis ntaus los tau mas ntawd los? Yog hais dab neeg ces cas ntaus na. Koj twb tsis qhia kuv tias koj hais dab neeg ne. Txawm tias ntshe yog hu nkauj no los. Tsis ntaus kuv hais kiag. Hais dab neeg ces cia hais kiag xwb, tsis ntaus lawm. Tab sis koj lub mas no tsuam kuv sab sab koj pab kho los. Koj txhob muab rub los mus hauv koj mas koj muab Kuv muab nws ua no xwb as. Koj lub mas ko tsis li ko na. No sab sab kuv txoj neeg ib xuab moos lawm ntshe kuv kaw Kuv thiaj koj tias muaj ib yam siab siab li mos hlub tuaj kaw es muab tso siab siab kuv muab tso qis hauv no no ne, ua no xwb los. Ua no xwb. Ua no ces koj cia li sawv kom ncaj ncaj no xwb, txhob muab rub os, koj muab rub li ntawd ces ib pliag hlua tej tu kis. Ces nkaus kuv pom lawv es ua nkaus hauv xov tooj nkaus lawv muaj ib lub pob ntseg mloog sav, mloog ntawm pob ntseg no li tsav nyob hoom ne. Es koj twb tsis muab los mloog ne. No ces yus mloog ces zoo nkaus tus nais tsav nyob hoom ne puas yog? Xav tias yog los yog. Koj pais, tawm pais tsuag tsuag kuv maj maj kaw kuv txoj dab neeg tsuag tsuag tsam kuv pais hauj lwm lwm yam thiab. Kuv tsis maj kiag. Noj tog zoo no, zoo tog thiab tsis sab sab yus. Ub, no ntshe tsis yog tsaug zog. Kuv npaj tau los koj kaw. Puag thaum ub ces muaj ib txiv tub mus laij hav zoov ces nkawd txawm mus txog ntawm ib lub hav zoov ntsuab xiab. Ces lub hav zoov no mas nws muaj ib lub roob nyob sab tim no, ib lub roob sab tim no ces muaj ib tug dej ntws los li no ces txoj kev raws tus dej li no tuaj ces no nkawd txawm mus txog ntawd ces nkawd ib txiv tub sab sab ces nkawd txawm mus noj su kiag ntawm qhov dej sib tshuam no no yom. Ces nkawd mus noj su ntawd ces tus txiv nws kuj tsis nco qab hais tias nws yuav muab ib qho mov coj los rau tim tswv teb chaws noj thiab no na ces no nws txawm hais tau cov mov los ces nkawd ib txiv tub tab tom noj kiag mov ob diav xwb ces ua cas lub hav zoov ntawd mas nws muaj ib tug tsov thiab ib tug tsov loj loj thiab ib tug tsov liab thiab ib tug plis na yom. Ces lub sij hawm ntawd nkawd noj mov tau me ntsis os, koj txiv a, kuv tsis nco qab hais dab neeg ntawd es tus tsov los ua ntej los tus plis los ua ntej na los? Paub koj cas na, koj cov dab neeg koj dab neeg plob xwb, tsov plis los ua ntej tau mas. Yog ntawd ces tus plis me zog tus plis los ua ntej os. Ces tus plis los ua ntej na yom. Ces thaum tus plis los txog ces ib txiv tub ntawd nkawd tab tom noj mov ces kuj ua rau tus tub nws kuj ntshai kawg nkaus na ces tab sis pho li thaum ntawd mas tus txiv nws ho siv ib rab riam loj loj thiab tus rab riam no tej zaum ntev li ib dag, ib dag ntev dhau, ntev li ib tshim npab na yom. Ces tus txiv thiaj li tau thau kiag rab riam ntawd los ces kuj ua rau tus plis ntshai, tus plis ntawd nws kuj khiav mus lawm na. Rov qab noj kiag ob diav mov tom qab ntxiv xwb ces ua cas tseem siv los kiag ib tug txiv tsov mas loj tsis loj mas lub qhov ncauj loj nkaus li lub, nim no qhov ncauj kheb ho lub qhov muag mas loj nkaus li lub tais vuas noj mov, ho kaus hniav mas dhos daws xwb na. Ces tus ntawd mas yog ib tug tsov tswv xya uas los coj neeg xeeb thaum ub na yom. Ces tus txiv tsov ntawd ces